Esboniwch y defnydd o symboliaeth ac eironi yn y ffilm. I fi, mae stori yn bachgen bach, cefn gwlad, yn cael uchelgais. Uchelgais i ennill yr Eisteddfod Genedlaethol. Oedd eisiau fod yn fardd, ni'n gallu i gyd yn dell ni. Irony y peth ydy y ffaith oedd e'n llwyddo, ond oedd e ddim yn byw i wybod. A mae hwn yn edlywchu beth ydy prif them i fi yn y ffilm, sef y ffaith mae rhyfel yn gallu lladd unigolion a ddim yn gallu lladd ysbryd dyn. Doedd y seremoni gadeirio ddim yn cael ei dangos yn y ffilm. Pam? Wel, ateb syml ydy doedd yna ddim digon o gyllid. Mi oedd cyllid Hedd Wyn ar pryd 600,000. A oedd yn amlwg, oedd e rili fod yn anodd jyst i creu golygfeydd y frwydr ei hunan. I sôn am ffilm o'r cyfnod, mae digon anodd i wneud rhywbeth ar cyllid fel hynny. A doedd hynny ddim y stori yn y bôn. Mae hwn yn rhywbeth mae pobl yn cofio, wrth gwrs. Achos oedd ddim pwysig pryd ni, a oedd hwn yn rhywbeth yn cael ei adrodd dros gwladol ar y pryd yn y papurau newydd, oherwydd Lloyd George oedd yn presennol fel prif weinidog Prydain. Pa mor bwysig oedd y gerddoriaeth i gyfleu neges y ffilm? Mae cerddoriaeth mewn bob ffilm yn bwysig iawn. Mae adlewyrchu teimladau, y cymeriadau, emotions, y mood, mae'n danllinellu teimladau, cryfder, mae'n tynnu sylw y cynulleidfa at un pwynt neu llall. Ac o ben hynny, mae tawelwch rhwng y cerddoriaeth sy'n pwysig hefyd. Mewn ffordd, di sain gyffredinol yn pwysig. Mae sain heb cerddoriaeth yn pwysig. Mae yna lefelau mewn bob ffilm. Mae dialog ar un lefel, mae delwyddion ar lefel arall, mae sain ar lefel arall. A mae bob un yn pwysig. Mae'n fel tapestry, mae'n fel rhywbeth ti'n gwed i gilydd i greu y holl naws, y holl ddrama, y holl stori yn gry. Rydych chi yn defnyddio goleuo mewn ffordd dramatig yn Hedd Wyn. Beth oeddech chi'n ceisio i gyfleu? Eto, fel cerddoriaeth, fel bob peth arall yn y stori, mi oedden ni'n adlewyrchu emotions, y ddrama, danlinellu, cryfder, golygfeydd ac ati. So mae goleuni yn bwysig iawn. Mae hwn cymarol hawdd pan ydych chi'n ffilmio tu fewn. Ti'n gallu creu y naws ac awyrgylch ac ati, nos neu dydd. Mae'n gallu cael ei rheoli. Mae problem arall, wrth gwrs, ydy tu allan. Ac yn arbennig yn y mynyddoedd, lle mae'n tywydd yn newid trwy'r amser, haul 1 munud, wedyn mae'n cwmwl, wedyn mae'n bwrw glaw. A dyn ni ddim yn gallu rheoli ar y fath o gyllidebau dyn ni'n cael yng Nghymru naw ym Mhrydain, cymharu efo Hollywood. A dyn ni ddim yn cael anialwch fel Hollywood i ffilmio. Ond mi oedden ni'n lwcus iawn am bron yr unig tro, dwi'n meddwl, yn fy ngyrfa fel cyfarwyddwr. Pan oedden ni'n ffilmio frwydr ei hunan lawr yn Sir Benfro, mi oedd naws ac awyrgylch rhyfydd iawn ar y pryd. Mi oedd y haul trwy'r prynawn am drydia yn disgleirio yn goch trwy rhyw fath o niwl, ond ddim niwl fel niwl y môr neu tarth di codi. Oedd e fel oedd e'n trwy rhyw fath o storm llwch. Felly, yn y golygfa lle mae milwyr yn mynd at y front line, dyn ni'n cael golygfeydd anhygoel sy'n edrych fel dyn ni wedi goleuni nhw. Ond i fod yn onest, oedden ni'n helpu nhw, oedden ni'n cymryd fantais, ond mi oedd diw ar ein ochr ni pryd ni. Sut roeddech chi yn ceisio creu awyrgylch yn y ffilm? Bob golygfa yn y ffilm yn cael purpose. Yn y ddrama, i cyfleu y stori, i symud ymlaen
gyda drama. Ac mae bob peth sy'n rhan o'r ffyrdd ti'n adlewyrchu hynny. Ti'n trio reoli y siotiau, y perfformiaid, yr actorion, y dialog, y cerddoriaeth, y sain, bob peth i greu, dan llinellu, cryfhau, beth bynnag di naws, beth bynnag di cryfder yn y golygfeydd ar y pryd. A mae jyst pwysig iawn i cadw reolaeth dros bob peth. So mae bob peth yn ffitio mewn ffordd, mewn virtual jigsaw, os o'n i'n gallu defnyddio hwnna fel enghraifft. Mae hiwmor fel llunyn arian trwy'r ffilm. Pam cynnwys yr hiwmor? Wel, ar wahân i ffaith, mae'n nice i cael joke na cyman. Ac wrth gwrs, dyn ni adlewyrchu cymeriad Hedd Wyn, cos mi oedd o bob tebyg yn boi oedd yn licio joke, yn licio cwrw, licio chwarae. Ond, ar wahân i hynny, mae'n y purpose thematic hefyd. Wrth fynd ymlaen gyda tragedy, mae rhaid i chdi adeiladu teimlad at rhywbeth i dorri e lawr eto. A dwi'n meddwl mae Shakespeare di adlewyrchu hynny yn dda i ni. Mae'n cael lot o humour yn y tragedy. Yn y golygfeydd yn y ffosydd, beth oeddech chi'n ceisio i ddangos? Wel, mi oedd tyndra yn y ffosydd. Oedd y milwyr yn gwybod beth oedd nhw'n mynd i wynebu y diwrnod wedyn. Digwydd bod, mi oedd y Cymru, y Welsh Fusiliers, yn y first wave. Erbyn hyn, yn y trydydd flwyddyn o'r rhyfel, mi oedden nhw'n gwybod rhan fwy ohonyn nhw yn mynd i cael ei ynafu neu lladd. A ddim pwysig i adlewyrchu y teimlad hynny. Ac mi nes i lot o ymchwil yn arbennig i ymchwilio agwedd milwyr cyffredin. Ac i adlewyrchu cymeriadau nhw, sut oedden nhw'n cwpio gyda hwnna. Mewn ffordd, sa'n deud, oedd bob un yn arwyr. Bob un ohonyn nhw yn mynd dros y top yn gwybod siawns fydden nhw ddim yn gweld diwrnod arall. Trafodwch eich dehongliad o bwysigrwydd arianrhod. Wel, arianrhod ei hunan oedd dues y Celtaidd. Ond yn y ffilm, mae hi'n yr un cymeriad mewn ffordd a beth mae rhai bobl yn meddwl sy'n angel marwolaeth. Hefyd, mae hi yn rhyw ochr o'r awen, sef y muse, beth oedd yn ysbrydoli Hedd Wyn fel bardd. Ac hefyd, wrth gwrs, mae hi yn fel y merched di dod i gilydd, y pethau oedd o yn hoffi allan o bob un o'i gariadon. A pethau gorau sy'n cael ei rhedeg dy gilydd fel the ideal woman. A oedd yn gweld hi mwy na just ddim rhywbeth rhwyol o gwbl. Dwi'n siŵr doedd e ddim hynny. Ond ffrwythlondeb creadigaeth. Rhywbeth sy'n actually yn ysbrydoli i greu barddoniaeth. Mewn un golygfa mae Hedd Wyn yn taflu gerdd i'r afon. Pam mae'n gwneud hyn? Wel, be mae'n deud yn y ffilm ydy iddo fe dod yn ôl yn gryfach. A mae hwn yn adlewyrchu, really, y problem sydd gan bob artist, llenor, bardd neu darlunydd. Mae yn dy feddwl, dyna peth yn gwrthynedig. Ond i gyrraedd hynna, di rhywbeth arall. Os gael ei un peth y cyfarwyddwr, dwi'n gweld y ffilm pan dyn ni'n saethu, dwi'n gweld yn gwrthynedig. Ond i gyrraedd y pwynt hynny, sy'n rhywbeth arall. Fi fydd yn taflu darn o gerddi'r dŵr mewn weithiau. I be? Dwi'n hyn. O safbwynt barddoniaeth, un gair yn gallu gwneud wahaniaeth. Gadael i'r dŵr gario'r cerddi am harod, am hirffaith,
Yn ôl i'w cychwyniad. Bydden nhw'n ddod nôl i ni yn gryfach. Pam mae Hedd Wyn yn gwenu wrth farw? Wel, ateb syml i hwnna ydy oherwydd o'n yn llawn o morffin. Ond ar wahan i hynny, dwi'n meddwl oedd rhywbeth symbolaidd i hwnna hefyd. Mi oedd y cerdd enillodd y gadair, yr arwr. Mi oedd yn sôn am perthynas rhwng yr arwr ac yr awen. Yn y diwedd, mae arwr yn marw. A fel mae'n marw, mae'n uno gyda'r ferch, yr awen. Ac o'n i'n teimlo, beth bynnag, mi oedd Elis yn gwybod oedd yn mynd i farw, a'n gwybod hefyd oedd yn mynd i uno a merch ei ysbrydolaeth. Mewn un golygfa yn y ffilm, mae'r teulu yn trafod pinnau Hedd Wyn neu Bob ddylai fynd i'r rhyfel. Sut mae'r olygfa yn dangos y rhwygiadau a achosodd yr rhyfel? Mae'r olygfa yna yn bwysig iawn achos mae'n really dod i'r pwynt lle dyn ni'n gweld lle y barn gan bob person tuat y rhyfel a sut oedd yn effeithio ar teuluoedd. Chi di'r pen teulu wedi'r cyfan? Sut gallai benderfynu beth fel yna, Mary? Oedd yn adlewyrchu cymeriadau hefyd, oedd yn cyfleu hanes yn y teulu. Ddim jyst yr olygfa sy'n cael ei cyfleu, ond beth sydd wedi arwain at y pwynt hynny. Y ffaith oedd Bob, bachgen bach ifanc, oedd yn gweld fod yn arwr, fod yn milwr ac mam yn gweld sut oedd y rhyfel wedi bod yn dinistrio bywydau pobl a cymdeithas ac ati. Ac Hedd Wyn yn y canol mewn ffordd. A wrth gwrs, o safpwynt Hedd Wyn ei hunan, oedd hwn yn trobwynt pwysig iawn, cos dyna lle mae o yn deud fi sy'n mynd i'r rhyfel yn lle Bob. Mae Bob rhy ifanc. A mae'n gwybod, mae'n gwynebu ei farwolaeth. A lwyddodd Hugh Garmon i bortreadu Hedd Wyn fel roeddech chi eisiau? Wel, erbyn hyn, wrth gwrs, mae'n rhaid i fi ddeud, dwi'n meddwl Hugh Garmon ydy Hedd Wyn i fi. Oedd o ar y sgrin yn union fel o'n i'n dychmygu y hen Elis i fod. O'n i'n lwcus iawn, cos oedd ei nai, Elis oedd enw fo, oedd yn dal yn byw yn yr ysgwrn, ac treulais i lot o amser gyda Elis yn siarad am beth oedd yn cofio, ac beth oedd yn meddwl am Elis Evans, Hedd Wyn ac ati, ei ewerth. Yn bob tebyg, dwi'n meddwl mi oedd Elis y nai yn union yr un fath o gymeriad ac o'n i'n gallu dychmygu oedd Hedd Wyn i fod. So felly, oedd e'n edrych tipyn bach yn wahanol, ond oedd Hugh really yn yr un cymeriad, dwi'n credu. Oes datblygiad yn rôl y ferch yn y ffilm? Wel, mae merched i gyd yn datblygiad trwy'r ffilm. Mewn ffordd, dwi'n meddwl i Hedd Wyn, mae nhw'n adlewyrchu ei ysbrydoliaeth o. Oedd ffaseg gwahanol gan bob un, oedd cryfder cymeriad gan bob un yn wahanol, ac oedd o yn cael ei ysbrydoliaeth, dwi'n credu, allan o ei daimladau tua at merched, neu tua at ei ddelwedd o am merched. So mae'n cael ei ymddangos mewn ffyrdd gwahanol. Yn y cariadon, mae tair ohonyn nhw yn y ffilm sy'n cael ei adlewyrchu, ond wrth gwrs mi oedd lot mwy o cariadon ganddo fe yn gwirionedd. Yr awen ei hunan sy'n dod right i'r top o ffilm, tuat y diwedd lle mae awen yn ei gysanio, lle mae'n unw gyda'i ysbrydoliaeth wrth farw.
A oedd hiliaeth yn rhan o brofiad milwyr o Gymru yn ystod y rhyfel byd cyntaf? Yn sicr, ar y lefel ddim yn uchel iawn, ond yn sicr mi oedd e'n cael ei adlewyrchu yn y ffilm, wrth gwrs, pan oedd Hedd Wyn yn Litherland gan y Sergeant Major. Of course, the Sergeant Major yn picio ar unrhyw beth gwahanol. He can't speak English. How are we supposed to win this bloody war with a bunch of ignorant Welsh peasants on our side? Well, you had better start learning English, hadn't you, you miserable piece of shithouse paper? I fod yn onest, person fel fi sy'n cael fy magu o gwmpas Plymouth yn ddim yn gwybod dim am Gymru cyn des i yma i fyw. Dwi'n cofio dysgu hen gan bach. Taffy was a Welshman, Taffy was a thief, Taffy went to London and stole a leg of beef. And ges i fy magu gyda agwedd y Saeson, os lyg i dweud tuad Cymru, a mae hwn wedi bod yn para cyn y cyfnod o Englandwr. A'i ffilm drist yw Hedd Wyn? Wel, mae'n ffyrdd, wrth gwrs, mae'n drist. Mae'n adlewyrchu tristwch un o pobl sy'n cael ei lladd yn y rhyfel byd cyntaf, a mwy na hynny, wrth gwrs, oedd adlewyrchu y milionau o bobl wedi cael ei lladd yn y rhyfel byd cyntaf, ac wrth gwrs o ryfelau ers hynny ac un hynny. Ond eto o'r un pryd, dwi'n meddwl mae'n codi calon, achos mae'n dangos mae ysbryd dyn yn ddim yn cael ei lladd. Ac yn y dyfodol, yr unig peth dwi'n meddwl, dyn ni'n cael ei gadw ni fynd ydy hwnna. Ydy'r symbolau gweledol yn y ffilm yn holl bwysig i ddeall y ffilm? Mae lot o symbolaeth yn y ffilm, mae lot o lefelau yn y ffilm. Mae rai ohonyn nhw yn cael eu cyfleu gan pethau gweledol, gan cerddoriaeth, neu gan sain yn gyffredinol, neu actorion, dialog, bob peth yn bwysig. Ac dwi'n meddwl mae ffilm da, pan ti'n cael ffilm werth i weld, mae'n werth i weld mwy na unwaith. A dwi wedi clywed gymaint o bobl ar ôl gweld Hedd Wyn am yr ail dro neu trydydd tro di deud mae wedi cael rhywbeth arall allan ohoni. So, ateb syml i'r cwestiwn ydy mae bob peth yn adio lefel, mae bob peth fel symffoni, ti'n gallu mwynhau mwy na unwaith.